Borom? Nemoj, ne, dobro, svire kako možeš, ajde. Ona je ta Yeah! Ma ne tata isto pita, se mi spita neke spita, niko ne zna čemu je bol. Kažem da u potrebu sviram, reći će da sam lud. Nije sad lud, jebemo mater. Ako im kažem da u podrugu sviram, reći će da sam lud. Odmah na lud. Ali moram te čut stih koji ide tu. Prije da neću ja se nija bez. E, ja ne znam gdje si. Ok, može li ovaj glas malo jače u monitor jedno? Ajde, ajde ovako ćemo malo probati pa ćemo vidjeti što. Jedan. Aaaa! Evo ga. Krešević, Krešević. Ma nemoj, fus jebote, fus, Krešević! Sad ću ga slamit! Ajmo strofu, hoćemo li, tu! Ali moraš na sinkopu da sviraš, mišćaše, mi smo na sinkopi, a ti si na prvu. Nesta, da. Da. Ha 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 ha